Tabo hingga hingga ang iko horni mai box hai reka mane ke mai tu sono nai do obo mai ka jang bla mai ka bang ma tong kui ko hingke babo no mai muthungui ri ri manita hingke obo hingke to batima di boro batima bazar khlai mani hingke mui rok kjangai thangbai kebla hingke obo no tabo kisa muthungui ke bazar korok khlai na sinaija emne ke jeng ama bai khorong ni mai janai tebo mui tongo obo simingya hingke ani bwsai hingke to mai chai se thoka bo hingke ba hingke obo tongra thungda hingke dibo ni mui rok hingke to tongbai khu ani mobile charge paine camera ni kobo camera ni light obo ngai thangka tumsa hingke obo bazar nani bazar bo sida sahojak tangai hingke obo thok tongbola hingke haini bagui yang gana gana ke side khlai bai manita hingke obo bazar bo tongo alu angbo kongra ni bagui kongra kuchuk ni bagui lumbra sabra mani hoja hamjapmu obo hingke muya kudok swtui rwui nai mui rok hingke to tongbai khu ama bai khorong ni se janai hingke ba batima mos deng bo tong khu ang khlai mani phungo ayo obo kelkle moklai ne sara khal mani sinai hingke ko kudu jongka amo tisa bazar kora khai na sinaija mobile charge rwjaya 15% se tongsiu hingke ba video khaima video ni flashlight cha obo ngai thangka tumsa kongra bagai totro mor bagai kisa kan ati khumang se khaima tongsiu se hamlang niya ti kutung mo nongai tongo ang haipono koidin sorry bo kisa aram nai tongo hingke lumani hingke to komika haipun tabu hingke kuchuk mani simin tongsiu ta totro rok mor ngai tongo ta hingke kongra hingke to hamui pai khati kutung nungmang no kongra hamni khibir kang pun bithi bata saliya ti kutung nungmang no kongra hamui pai kha obo khe thasingo bai suno borong ni roni thalik rwphai mani ko kwbangma sri rwphai kya hingke obo no ang khana ko mane badam rok rwui ne tei apple thaise rwui ne juice khai nungnai hanai tongo ta khorong ko to saliya obo khana sasiu an gas paina nai tongkha gas bahai phai tongkha gas pai phuno to kuno ko krei yang gas kaisa tongko ko gas cylinder oro gas kuplung obo pai hingke obo no change khlai na kya obo hingke ang ti kutung muthung mani toisi tongkui ko thandai pai kya haiboni muthung nai phine horo hingke jeng tabo horo ama bai khorong ni mai janai tani ma hingke babu hingke miya para thangmani tini phailiya khana phungo phasinai kya hingke bai hingke bini program ni bagui ko thangjak Bangalore lai tamjani jaga hamasai ang muju samai ni tongkha bathai manang muju ma hingke nong olo sawane ya jaga thangjak ta bai hingke tini phungo thangmani ko 22 tariko kifil naija hingke tabung ke jeng ama bai khorong ni mai jalani ja hingke nogo borok kwrwi bagui tamjani khailang hai ngo mane tongthage haja jeng to asuk dini hingke to sung family kaisa se tongo chapro nongpro jepro phane se sung ek chao nungam ti haita hingke tini hingke borok kwrwi ni bagui nongni borok kwrwi ni bagui siring sorop hayung ta mane chai nungui total laya hayung jago ta hingke so tang mai chagana tabo horni timing ni tongo 8:57 hingke jeng tabo mai chalai grana ta horni mairok chabai kha tabo hingke ang TV o movie nai tongo hingke noro yang side o ani lady no nukha bini chochma jana hadi pura keke ang bai khel khaijak liya ang tao video khai photo se
Nogo hingke ba hingke obo ta movie wngna noro guess khai sadi but jara nukjak hingke to saimane jara nukjak rok hingke to saimangla haifano ang ulo last o sao omo tamo movie hingke ang o movie no naisini naiyoe wngsa kaisa ta jesukma naidi o movie no ang amsaka naithokjago tei tubu rokjago ta hingke abono ang na naio ta hingke taisa o movie sini pendrive o download khaine movie rajak hingke haino iko tongfru chapru rogo selapru rogo hingka hingke TV on khai no TV o no movie nai tongo ta hingke obo tamo movie hingke obo hingka hingke Jumanji movie hingke jara nukjak hingke to saimano heda jara nukya hingke to saimaya hingke ang borok ni bagui samani ta obo hingka hingke Jumanji movie hingke norobo nai naidi belai ke rokjago tei aramo nango tei phano o movie kisa phani tongo do poso phani ta joto jaga no phani tongo hingke bini part 2 bo phani tongo part 1 bo phani part 2 bo phani tongo ta o movie ni. The next day. Phungka hamna rokjo tonono hingke tini hingke ko ang phunga chiri chiri se bajago ka salsa kaham ke payo ko tei tubo kaham ke asugya ko ta hingke toksa tokti rok haino chichi chacha pungui tongo but haifano phunga chiri toksa tokmili ni khorang rok khana ka din se busa kaham hayada hingke tei phunga chiri bachaka hingke bo mind fresh ongo tei tubo tongthogo bokha rok srango ta toksa tokmili ni khorang khana ka hingke tabo hingka hingke iko phungni bagui mui songna hinui se ang ready khaikha hingke ta mui songna naio hingke mui songna naio hingke ang swkang aluk no fried khaina kha tamoni hingke aluk fry khaina kha hingke songpo rogo kepai ta hingke tei tubo thogui tongo ta hingke ang amani thani kaisa swrungmung nakha ayang nog ni ani amani thani ta agifuru chwng cherai furu ama ko mui rok songui charwkha hingke chwngno swkang iko amtui khe aluk no fry khaine tarpore aluk no songui arui ke songui charo ta hingke bwsasok thok hayada hingke ang bo tini muitu mangkha ba amani no swrungui songui naimani ta hingke swkang iko aluk no bazar khaise karika ang obo karimani pore hingke bini majon rok rwsinaita ta somrok moso rok omoto ang paste khaijak thaisingo no hingke ready to khaijak no hingke tabo iko aluk no karika hingke obo no rwsinaita tabo mamui songtutui se ang kaisa muitu mangkha amani no swrungui songtutui no ang mane agini chwrai memories rok no iko haino uansukte no muitu o phaio ta hingke abono agi chwrai furu rogo hingke amtui ke mui rok songui charijak hingke bwswsa thok tei ang taike chwrai furu rogo mamui rok to songna rwngya hayate ba songna rwngya phano amo songfru hingke haino nai tongo ta mane chwrai da hwnai tamo hwnai abo haino rosojakmani bagui nai tongo ta hingke ama aluk rok bazaro khaifru rogo hingka hingke ang mane kolokoloine sukrui rok rwio samung rok derarwi rwo ta agi chwrai furu tamo yango hingke iko bazar bo khaipai ang aluk serai singsi tono bazar no khlaipai ta hingke obo hingke miya horni batima bazar tei kisa tongkho hingke miya chabai laili ang hingke ba mangan wngna si hinui ang batio khe sena rwgui rwkha ta hingke norok nugui tongkhana iko ani yago kwsa wngjak omo nogo thangfru mamui songna hinui moso helapfru mui kolna hinui da saka tei lai thangka hingke washimani rajak ta thui markhe paisukha jeba kirijak kha pura haino doro doro bithi narwi sima fulchio hingke o jaga bo rajakha obo hingke tamokhe rajakha ang niji se saimaliya ta. Ba tabo hingke nadi iko aswk mui muntui o se gas pairi rwna ba ang kheyang mui o bwtui rwjak ta bwtui se kutugui tongkha mui moji se tongkha ta mui moji furu se gas pairwi se ta phungo miya no paiti to wngui tongkha hingke tubo tak phungo pai thangka ta hingke kokrwi tamo khlainai tabuk to gas no ma thepanai haide ba hingke tabuk to ang saisungsi hingke ani bwsai bo bachai yaku hingke ba hingke bwsai no sosa grana sosa yaku se ma thepaisi nai abono hingke tabo hingke iko sosa yaku ni gas thepai tongo chanang gas paithangka hingke ba abo emergency gas nango jephru phano kaisa kupulung khe tona nango ta kaisa paikhe ta kaisa thepai manai jat.
A few inches later. Tungman tin tam jana sa satung thwikha. Esho kisha tongsa khang gain ke ba tabung ka kete ko chungman bari tong ka thanda manja gai. Di bro markun satung thwikha ke ba. Ese kisha tongsa khata so ba je tabung ke pura. Totra hani mai totra mor ga mai totra se botor sawi tong shu. Mane kongra hinga to hami pa kya. Tau su to chungman ni simta. Totra ma je sai tong shu. Bile esho tongsa khang ke batini. Happen tabung ka yang ani yang rumo pai pa kya. Tinam sa ka satung tunggo ba. Kisi sa room ni bairang ma sa pura am sa ka hop. Prepare nam sa ka tung hangile. Tabung kan ke sari kung ka ba sal kisha thangma haing ka happen tungu jong ko i ganyai. Tabu hengkang ke sarik ni jaita timing jongo tabu hengkang iko fruit jana na jongo oro tam tong ke bedana hingke te thali te apple oboni mix khai jana jang tabu hingke I hope kha khlayo norok tini ani video no naithok jagana hani and norok ani channel no katal langi tongkang ke please norok ani channel no subscribe khainin tapok di te phane buskang blog norok bai hanyo hai malai finai hingke norok ani tamo video no nanya muchung comment khai sana tapok di norok je muchung mani norok je sungna muchung mani o video ti norok ano sungui mano.